Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Tuai Megai Menua, TYT, Yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Tun Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau bini Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi udah datai ngelawa Kampung Pendan di Sadong Jaya hari Lima tu tadi. Pejalai iya maya nya bela disempulang Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, ke mega Menteri Nembiak, Lumba enggau Pemansang Dagang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah. Sama bisi datai maya nya Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi, Sapit Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyakai Kapal Sarawak Datuk Insinyir Aidil Lariwoo, Kaban Parlimen Batang Sadong Rodiyah Sapiee sereta temuai dipebasa ke bukai. Maya nya, Tun Doktor Wan Junaidi enggau temuai ke bukai keterubah datai ba Masjid Datuk Patinggi Haji Abdul Rahman Yaakob pukul 12.50 ngalih hari ke disambut tuai komuniti enggau tuai raban bansa KMKK sereta peranak ba Kampung Pendam sebedau berengkah sembiang Jumaat. Udah nya, iya nampung pejalai maya nya ba program merarau ke diatur ba Dewan Masjid Datuk Patinggi Haji Abdul Rahman Yaakob. Ba hari ke sebaka, Tun Doktor Wan Junaidi bisi ngabas pendam niang apai iya ba Tanah Pendam Islam, Kampung Sadong Jaya sebedau pulai ke Kuching. Nampung isi berita, siti begunan ba sitak rumah panjai Penum di Sepauh deka dijadika Palan Ekonomi Digital, PEDI. Nya alai endur palan nya ila udah ditentuka ba Dun Bukit Saban ari baruh Pegai Komuniti Komunikasyen enggau Multimedia Malaysia, SKMM. Deka muka mayuh agi pedi di Sarawak. Sapi Premier Sarawak ke mega Kaban Kaunsil Negeri, ADUN, Bukit Saban, Datuk Amar Douglas Unggembas bisi datai lalu ninga ke perambu bekaul kereja ngemanahka palan nya ba Rumah Mendiet Unsu, Penum, Paku, Sepauh kena Hari Tiga apin lama ke udah. Bela datai maya nya pengatur projek pedi di Sarawak ari MSD, Digital Intelligence Sendirian Berhad, Muhammad Suzali Aminuddin. Berita udah tu, Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Ungkus Pengidup, KPDN, besedia deka kerejasama enggau Opis Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak, MUT, ba pekara nyadung gas di negeri tu. Menteri nya, Datuk Armizah Muhammad Ali madah, raban iya nangka ulih deka nyaup nyungkakka tikas enggau neritka atur mutarka isu subsidi lebih agi bekaul enggau pengawa nyadung gas asli enggau gas petroleum cecair, LPG. Ku iya, taja pen Sarawak bisi kuasa penuh ba baruh Ordinan Nyadung Gas 2026, KPDN nyikap diri ba operasyen nerit atur enti MUT begunaka saup. KPDN akan memberikan sokongan penuh dan akan bekerjasama untuk kita menjayakan hasrat sebagaimana yang terkandung dalam MA63 yang telah pun sebenarnya dipersetujui dan telah selesai proses perundangan, iaitu menyerahkan kawal sedia itu kepada Sarawak. Jadi walaupun begitu, KPDN selaku agensi persekutuan akan terus membantu khususnya di peringkat awal ini untuk bagaimana aspek penguatkuasaan di peringkat negeri tersebut dapat diperkemaskan dan pada masa yang sama kiranya mereka memerlukan bantuan daripada penguatkuasa kita untuk menguatkuasakan ordinans pengedaran gas itu, kita akan sentiasa terbuka dan untuk membantu kerajaan. Iya madah munyi nya ba awam pemberita sepengudah bejadika program Bejual Rahmah PJR Parlimen Santubong begulai enggau Menteri Pemansang Induk, Ruang Bilik enggau Komuniti ke mega Kaban Parlimen Santubong, Datuk Seri Nancy Shukri di Maidin Bandar Baru Samariang hari Lima tu tadi. Ngelansa pekara bukai, maya ditanya lebuh bertemu enggau Kepala Polis Sarawak, Dato' Macha Ata, iya madah ke randau maya nya meri perati ngagai kaul kerejasama antara KPDN enggau Polis Diraja Malaysia PDRM Sarawak. Agi nampung berita di Kuching, Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Ungkus Pengidup KPDN cakah deka ngemanahka agi program Bejual Rahmah PJR ngena chara nesau taga program nya ngagai mensia mayuh ba portal KPDN. Menteri iya, Dato' Armizah Muhammad Ali madah, Ia dikenang ulih ke mensia mayuh ulih meresa tiap bulan di alai dua program PJR dekat dipejadi ke bak sitak parlimen dengan Kaunsil Negeri Dun Diri Empu. Antara penambahbaikan yang ingin kita laksanakan untuk tahun 2024 ini adalah penjadualan PJR itu kita hebahkan kepada umum melalui pelbagai platform dan khususnya melalui portal KPDN juga untuk membolehkan orang awam, masyarakat setempat menyemak setiap bulan di mana program-program PJR yang akan berlangsung di parlimen dan juga DUN mereka. Kalau sebelum ini lebih bersifat ad hoc, tetapi kita membuat penjadualan tersebut in advance. Dalam tempoh sebulan, maka rakyat ingin mengetahui di mana ada PJR, mereka boleh melihat dalam portal KPDN selain daripada kita bekerjasama dengan media untuk menghebahkan. Ya. Jadi kita harap dengan adanya penambahbaikan ini lebih ramai rakyat kita khususnya daripada golongan sasar akan mendapat manfaat sebagai salah satu strategi kerajaan untuk kita membantu menangani isu kos sara hidup rakyat tersebut. Ia madah munyinya ba'am pemberita sepengudah berjadi ke program berjual Rahmah PJR Parlimen Santubong di Maidin Bandar Baru Semariang hari 5 tu tadi. Kok ia nerang baru, ungkup tahun 2024, Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim bisi nambah belanja hari 150 juta ringgit ngagai 200 juta ringgit dikena ke berjalai ke programnya di Selampur Menua. Jadi komitmen kita adalah untuk menggerakkan program ini secara lebih agresif. Kalau sebelum ini hanya 727 di Sarawak melibatkan 31 parlimen, kita mengunjurkan supaya kita juga dapat melaksanakan program ini hingga ke peringkat DUN, Dewan Undangan Negeri di seluruh negara. Ngalih ngagai berita di Daro, berserimbai dengan pengerami Tahun Baru Cina, Upis Residensi Tak Mukah nguna inisiatif berjalan ke kempen pengelikun Jalai Alun dengan Sita Mukah berpalan bak rest house Perintah Pelilih Daro hari 4 tu tadi. Kempen mayanya digulu beberapa bengkah agensi perintah ianya Polis Diraja Malaysia PDRM, Bomba, Raban Pengetan Pengelikun Periman Malaysia APM, Upis Pengerai, Upis Pelajar Pelilih Daro, enggau kebukai. Maya dirandau media pengudah berjadi ke kempennya, Kabang Parlimen Igan Ahmad Johnny Sawawi madah Perintah Negeri Seruran Dekat Merek Perhati ngagai perkara pengelikuan bak Jalai Alun. Kempen keselamatan jalan raya yang diadakan pada petang ini sempena sambutan Tahun Baru Cina adalah tepat pada waktunya kerana beberapa hari saja lagi kita akan merayakan sambutan Tahun Baru Cina dan dijangka jumlah kenderaan yang berada di atas jalan raya itu akan bertambah. Sebab itu kempen pada hari ini untuk memberi kesedaran kepada para pengguna jalan raya agar sentiasa patuh kepada peraturan-peraturan yang ditetapkan dan memastikan bukan saja patuh kepada undang-undang, memastikan kenderaan yang digunakan itu harus berada dalam keadaan yang baik agar tidak berlaku apa-apa perkara yang tidak diingini di atas jalan raya. Kena ko Ahmad Johnny, undang-undang penerit atur serta ngatur kempen penyedar berguna benar ngambil ke mensia mayuh ngemeran ke ulah semampai likun bak Jalai Alun. Berita kepenudi ngalih hari itu, Kaban Kaunsil Negeri Adun Stakan Dato' Hamzah Ibrahim udah nyuak ke pemeri ngagai beberapa ikut pegari gerempung raban bangsa Cina ngau orang tuai. Bisik 210 penerima riraban bangsa Cina nerima pemeri buah limau Mandarin ngau ampau bepalan bak balai gerempuang raban bangsa Cina Jalai Muara Tuang Kota Samarahan. Pemerinya dikandal dikenang lempuang ke belanja sidak maya nyambut pengerami Tahun Baru Cina. Bela bisi datai penghulu Stakan Cina kemegat Chairman Gerempung Raban Bangsa Cina Jalai Muara Tuang Chai Fen Fui, Kapitan Kampung Stakan Cina Hilir Pang Ching Feng enggau Kapitan Kampung Kuap Cina Kok Lek Chai. Nak tu dulu buletin UKAS Iban ngalih hari tu gulai ngau aku Debbie. Berita kesili agi tau daripada dengan semua laman media UKAS yang kaum ba portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Di kena ujung ke berita, aku ngari keraban staf UKAS meri selamat ngintu tahun baru Cina, ngara ke tahun naga bak tahun tu oleh meri tuah kelimpah, gayu guru gerai nyamai ngagai kita semua. Kongsi Pak Cai. Di kena ujung ke buletin ngalih hari tu, kita mendak pengawal berjalai tuai megai. Menua TYT Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau bini Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi ngagai Kampung Pendam di Sadong Jaya kena Hari Lima. UKAS #SaluranInformasiRakyat.